Sam zale hegwa vegna zale bana. Ne piaju gegeta a me I asi. Kalama jona asi. Thank you. Sam habu atulpi zale hegwa apate zale banga natutu keshan a me in ase I dalam sensham at Relnak ase. Thank you. Dozam jam abang tiu disekop sa tiwon monowa nga ke ame metam be nga kang kere timbo pira. Thank you so much. Namba zole luikwa achapo zole me pango na piazza kapai zota mai in atang kalang zota joina atang. Sam halawa yakisonga sichiku mine yakisonga na piece a pizzole ami izole la puzole kene yellow. Sam ale po zake taho letukwa adi po zake pango na beatu katu halang mi kwa tua za kalang pi halang ono netu. Salajan akanji jaya teseku apanya jaya ngak ha kapadodi ajano jeshima li guapi yo ajano lang kajiko lensai bai. Chapter 119, verse 105. Your word is a lamp for my feet and a light for my path. Latte chapter 119 verse 105. Nang matu pen lam hong lak din may wakia aka pena lampi a kwawak hi hi. Sam hei pu zale haiki achum zale pangu nabi cha ka keju vamo mai in ase kalam chu vamo chono ase. Zo alai pa zakhan hei zaki azo pa zakhan mai bongo nabi he ap he zetsa la he dame tata ela bi tata akai na